Stories of the Good Samaritan. Mabalina at luti ka para sa agsusupot kaya nagsasamusa kaslawanin tinamnamam at alget ken pagkamanga dito'y lubong narway tituo maniyeg dahi ti manubo di ka maupay ken agpulpo taanda ni Jesus naglagipem ni Jesu Kristo jay krus di Kalbaryo isud ng ted ulidan tayo tapno itay masursuro ni Jesus ket nagpakumbaba uray no inoy uyaw da amin ket inturturet na tapno agbalegi ka di mo kawen tinamnamam rakuken simata Diyos di na ipaidang parang akas sa pulang kapsat di ka maupay ta ni Jesus ang dadaten na di na kang tumaybayan ken pagpanawan nagnagipem ni Jesu Kristo jay krus di Kalbaryo isud ng ted ulidan tayo tapno itay masusuro ni Jesus ken nagpagkumbaba uray no inoy uyaw da amin ket inturturet na tapno agbalegi ka di mundo kawen tinamnama rakuken sirmata ti Diyos di na ipaida parang akas sa pulang kapsat di ka maupay ta ni Jesus at dadaten na di na kang tubaybayan ken pagpanawan Ti Diyos di na ipaida parang akas sa pulang kapsat di ka maupay ta ni Jesus at dadaten na di na kang tubaybayan ken pagpanawan di mundo kawen tinamnamam rakuken sirmata ti Diyos di na ipaida parang akas sa pulang kapsat di ka maupay ta ni Jesus